Suri suri akardom pajirlo. Kaike nanglitum Lydia Ingti Hansekpi channel kahumridun pen, ardi kipidun pen, ning kapethedun, lapen ahirjume kipidun apot. Kaike sitame nanglitum ahirjume nangji. Nelimen Lydia Ingti Hansekpi, neli rong Panjan, Nilip East Karbi Anglong pen. Seta tito nangtum, mane hedi, ne pini kevan atomo ke ne oso ateng ho. Sonlo lo ho. Mane ha bihek hek ahut, school ledun echeng ahut hedi, halaso si karjudun long laso atomo. Nelitum athan bang atum, tomo nangkethan. Atomo men le vo-ak pen phirui. Lasi laso atomo hedi peda bang neli chemathalet. Amatsi chingdeng meme ho. Bihek ahut atomo si nang nangtum aphan nangthanpo. Tadangte de, chethanpo lo na ho. Ahut isi hedi, elong adim hedi. Hako ahut lo he, chiri erong dolo ta ho, lapen ke labangso chiri hedi arong thepik ta ho. Anke ekdom koson lo ho, arvo pen lapen aro pen mane kekup hedi kupdet apirthe kupdet an ta ho. Anke hedi, laso achiri along hedi, mane chiri arong kethe along hedi, mane lason angkok ta do ta ho. Lapen laso achiri angkok arlo, phirui, ruiphe ta ejon do. Anke halaso adim along, vo-ak ta echor do. Lapen ke laso vo-ak latum atar hadak si chepatarlo, laso achiri angkok alongsi. Anke laso avo-ak atum api abang patilo, lapen labangso avoti. Anke phirui abang ke kaike ta hadak si kanghong tangdinglo mati di. Amatsi chodundet te kepatilo te kechodunlo, kepatilo te kechodunlo. Anke halaso ahut, laso avo-ak atum pilolo, aning chepa-oipik, chepa-oipiklo. Anke aning chepa-oibom ahut, vo-ak atum aning mathalo, ajirpo aphan, ajirpo ke Sirung. Latum bidi cho-en damnang pusi latum chingvailo, vo-ak atum pilolo ba. Amatsi laso avo-ak atum Sirung along damlo. Sirung pen vo-ak kachingki alam abang ke nangtum aphan nangthanthedetpo he. Latum pipi tong chingki lone setame jo. Je Sirung abidi ateng pensi vo-ak atum abang ke vanglo lapen klemlo. Ha recho arong along langhe do, labangso alanghe alongsi vo-ak atum pilolo ako damthulo. Langhe along recho asopi atum lang kachinglu adung pen ser alek ing-omdongsi vo-ak ke recho asopi angden ingjarlo. Kangjar ta hedi panglen ponthonlo, mane hala recho asopi atum lang kachinglu amek angden along pensi vanlo, lapen ke nangpalangdunding lonang paya le he jo, mane nangpalangdunding ra hala kebi dam adim an nangpathekdun longnang pu aphanlo. Amatsi recho asopi amek angden pen pu panglen ponthon amat ke ingjar ponbom, ingjar ponbomlo. Anke hala chiri thepo angkok do, halaso along phirui kedo alongsi laso aser alek abang ke, laso avo-ak abang thapdamthotlo anke. Recho asopi alam do ke anke. Amatsi chakri chakor atum aphan chehang pon toilo. Anke chir rong ranglo. Ke anke damsi halaso achiri angkok along damlo. Anke hadak ke ruiphe si dokok. Hadak ke ruiphe si doronglo. Amatsi laso ruiphe aphan chir pen tokdambop amatsi pathilotlo. Recho asopi ta anke aphi abang ke ser alek chelong thuloklo. Anke vo-ak atum ta halaso angkok arlo kechepatar dam pilolo atum, latum ta sungthang kesung avepin pen latum ta hadak dolong pemelo. Non labangso atomo abang ke kejutlo. Tangte itum puthot methang aphan charli damthu sinang. Laso atomo karjulong pen nanglitum mathatha, komat abang si kerelo. Sirung si kere ma, mate vo-ak si kere ma, mate phirui si kerelo. Chelang damlo pulo tangte ladak ke vo-ak si kerelo. Athema vo-ak atum pilolo, aram pen kedoji aphan damlo, lapen ke hadak phirui doronglo. Phirui ke anke vo-ak atum aphan kerapdunji aphan lake mathaledet. Hatum vo-ak jongsi patilo pu tangte ati chodundet titi. Ko-ansi aning ke-oi-e po di. Atum ta chepachan chepajarji aphansi kamathalo. Setame phirui abang chodundet titi ke aning oilo. Amatsi anke phirui ke, phirui aphan ke chohai-edet anke vo-ak atum ke. Amatsi vo-ak henlo hadak laso atomo pen ne kebidun nai ke. Setame vo-ak ke Langdamlote ako bidi dothukoklo. Ajirpo Sirong along bidi enam thu amatsi. Anke halaso aser alek ta anke vo-ak ke kanghudam binong kalidet. Hala anije akesung pen kachepajokji aphansi mathachot. Amatsi laso aser alek ponlo setame halatum thangta phalangno pipe. Anke hala recho asopi ta anke laso aser alek kachinghon thektik. Laso aser alek kache-endamji aphan ke anke hadak ke dokoklo phirui. Halaso phirui aphan pathilot aphi chevanthudetlo laso aser alek. Anke lason thakthak si hala vo-ak atum abang ta aning arong pen anke thang akesung avedetlo, phirui pen ajoklotlo. Amatsi halatum ta chanjarlo, patilo, asophilo, jolusonlo. Lasi langdamlo putangte hadak vo-ak si kere neilo. Ayo don atum, neke ning arongpik laso atomo hedi. Lasi atomo si bihek ako si karjulong atomo, osomar atomo pu jong. Neli methang det lang jumesenlo, nanglitum kosonne hala comment section along nangpitha dei. Bye bye.